Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Alaikum warahmatullah. Yar mazé ekkán dadi kilip tuli de Arasat tazze diyóre. Itar kilip kiyólla ainné, ibá hone tuille yar kilip. Beggín maincóre guru suda dake de, guru suda ki tui ki, tor maáre kuñre suidde né uçá hé, e hala. Há? Tui maincóre kiyólla guru suda dakor, guru suda, guru suda. Ek motto hoi tui hotá asé, dui motto hoi tui guru suda bade hotá no hoódde tui kilip yián. E guru suda, guru suda hoódde ki? Sudir kuñir suda, sudir cúor suda gorí ar uçá tui ki re? E tui ki? Tui ki? Tui Rohingya naki? Ar tui Rohingya to no beça. Allar futala haramzada gorí ar dase mane hotare cúndor cúndor gorí hotare hoiccé na. Óde 40 muhaddis, óde guru sorai fariba de. Óde itara óde 40 mone, tottí dun kiyólla hobar hotá. Há? E ki tiya diyóde tui, hare tiya diyóde, ki tiya diyóde, ar sare? Nam dóra de tui. Sudir dahai tokkol hoçiyar. Sudir dalal okkol hoçiyar, uçá endilla hotá zindigi no hoi tui. Tui endilla kilip no tulis. Tore añí mana gorir. Há? Arasare horam no hois tui. Eçé Arasa murar bútore asé re, bát no há, faní no há, tara murar bútore roiyé de ita. Hé manúic inore mozlum. Tarare tui horam no hois. Sudir hañgir fua hoçiyar. Sudir kuñir suda, sudir guru suda. Sudir sóol suda. Maincóre guru suda bade hotá no hoór tui uçá, tui kiyólla aror manúic kiyólla aror tui? Há? Tui ki hoiccós de? Aranolla gúri edde asé né? E tui honnúa? Tui nam gera cúndor to Allah hotá hoiyóre ais. Tor edres nam geram diyóre hotá cúndor hotá hoiyóre ais. Allah sudir guru suda hoçiyar. Hóbordar, Arasare gani no goijjó, tuáñrare mana goijjó mui. Hóbordar, hóbordar, tuáñrare mana goijjó. Tara hodún dase mura bútore, tara mura bútore, tarare tuáñra gani goijjó, hóbordar. Tara zongolor bútore, tarare gani goijjó, tuáñra hóbordar. Há. Há. Hóittor bosór Bormar mazé uggúa dase siñara mari no fare. Uggúa zukossó mari no fare. Há, aijja ailla Arasa gorí dase mane duniya agagura. Añárar gaar mazé agagura Rohingya ói giyé goi. Borma muluk tottora agagura Borma. E dase añára dase juwan fatiye maranor soboke dase mane añára juwan, Arasa juwan fati cabab bái ainde, Arasa juwan fatiye maranor sob Borma muluk kene giyé dikko na? Báfi zo na. Ibe tara maranor sob Borma muluk kene giyé sob kore. Faro giyé sob. Iye, ar uggúa tuli abar maiya uggúa faldar diya. E hala ite tuli diye diya, o Arasare jawa. Beggínore manúic, faijja tiyare, duniya tiyare, guru suda dake duwa. Halar fua hala te cúor suda. Mura ati suda ite halar fua hala. Halar fua hala. Há, mui dase 500, 5000 gai zanom. O halar fua halar, ehón to tui mati ai, hañkir fula mati ai tui. Tui mati aicó na, ite honnúa? Video clip, video clip aine diba honnúa? Arasa tazze lage aine diba honnúa? Ar dase iba hone sabai di iba? Hotá hone hoi di iba? Hotá ba cúndor hoire aicó na? Há? O Allar futalar 70 bosór dal zindigi fana gori félaiye. 70 bosór zindigi fana gori félaiye. 70 bosór zindigi fana gori baade ya Arasa ye goliyore dase, Hók Jamate goliyore dase, mane 5 bosóror bútore dase ekkuare duniya agagura Rohingya, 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 ICC court Rohingya, Gabakula Damaga Rohingya, America Rohingya, Canada Rohingya, London Rohingya, Saudi Arab Rohingya, Turki Rohingya, OIC Rohingya, Arkan Rohingya, Moge Rohingya hoór, Arkanottí Rohingya hoór, Kerange Rohingya hoór, Kerange Rohingya hoór, beggín Rohingya bade kessú nai. Hé? Arasa ye zibá niki dase bismillah buli cúru goijjé, nai, ekku goromma cúru goijjé de baffa ye. Híba cúru loi Borma ken ói giyé ikkán na ehón? Borma saf gorí fana ói giyé. Hé, Borma bal hókumothín, bal hókumot hoó de Bormar eri. Hár nak dase dhorai dhorai dase, dilor bútore dhorai dhorai dase, murá zonor bútore bagase bagase dhor diyé dé, íba cíyal uddúa no. Hé, alar fútala dase dhor di dhor di raikkó dé tuáñra. Zedún dase ARSA, zedún dase mani, ki ARSU, FARSU dase, ítara dase, zedún dase, ítarare ham gorí dilam. Lasor mazé uggúa dase banor mari no fare, uggúa fiyara mari no fare. Ó bablei, yá dase mane tará dase hín gorá cúru goijjé dé niya. Mui yar agottú hoiyóm dé ni tará háijjon, ekor háijjon ne, ekor háijjon ne hozon manúic dase beggílin dase femili diya boiyóre guzoredde. Ó hó hó guzoredde. Dase ara Háfez Ataullare gali gorér, tar bade ARSA ki, dase mane ítarare support gorér de tarare gali gorér, mui tuáñrare hoiyóm dé ni aró 3 din 4 din age. Beci hóraf hotá no ni, ítara bo, ei ítarar party tiri manúic. Hé? ARSAr bútore dase mani, ARSAr bútore ministry gorí faribó de híndilla asé. ARSAr bútore dase Kuran hádisore dhan dhan tofsiror sáte boyan dibo de híndilla asé. ARSAr bútore dase mani, eta hátiyar banai fare de manúic asé. ARSAr bútore dase mani, zedún dase gucá bugucá hókumotolla zorurot asé de, híndilla manúic beggín asé. Añárattú honó zorurot no lager London, Amerika, folana dusra tesra manúic. Honó zorurot no lager. ARSAr bútore beggín asé. Hé, ARSAr bútore dase alem, mastor, háfez, tar bade Abdul Kutuwa, woli, Allar woli, beggín asé ARSAr bútore. Tuáñrattú kiyólla engori, tuáñrattú kiyólla endilla mon furer? Hé, tuáñrattú kiyólla endilla mon fura gorer, tuáñrattú kiyólla ki ARSAre uggúa niya modot no gorí, tuáñrattú kiyólla endilla, utti kiyólla añára guru suda, muru suda buli gali gorí video tulor. Video tuliyóre aní diba hon na? Ítara dóra foribó de utte, ARSA tuli de ítara uggúa giya na, video tuliyóre ere de WhatsApp tuli de ítara dóra foribó de hálar futala tare. Hé? Añára e gail di zani to, gail dile guná de no didde. Gail dile guná de no didde añára. Ói to lagolo yan. Gail dile guná de añára de yan no gorí de ham. Kiyólla buli de mani beci hóraf hóraf hotá ókkol hoó de asé. Hé? Ar na kiyá bole tar baf mare gali fúnor. Sudire kuñir suda. E cúor suda uçá. Gali fúnor tui. Hé? ARSA suda beci bála, hoibar né tui? ARSA suda bála. ARSA suda bála de dikká na Borma mulluk mazé. Borma mulluk mazé puri sera niye cúlai diya. Hé duri di. Nukuliya bum futti banai. Hé. ARSA suda bála, hoibar né tuáñra? ARSA ye hé sudi dare diri. Hé. ARSA re tuáñra da nam, ARSA nam no dóijjo tuáñra. Ze tará ARSA supporter no, hítara ARSA nam no dóijjo. Hóbordar. Añí tuáñrare order di, hókum di dai. Noile añár loi hotá hoi tuáñra aiyó. Hóbordar, tuáñra dase uggúa niya modot no gorí, kessú no gorí, hánna folai gorór, hánna matá hóraf gorór, tuáñra ma binna sore sore maincóre. Diggi sudur ki dalal ókkol. Ki goijjé? ARSA yena gorí diyé de beggín. ARSA yena dase mane Borma mulluk mazé añárare Bangala, Bangali kola bade hotá no hoó, ya Borma mulluk mazé ki tuli didde? Rohingya, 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 Rohingya buli guzoredde. Hé? Hé. Etene ki hoó bái faijjó tuáñra? Honikka kessú hoó bái faijjó né tuáñra? Awaz, Rohingya awaz niyalai faijjó né? Ya Rohingya thaim de ya. Ar mac 2 mac bade de sairó Bormattú añára loi zana foribó, refugee camp ottú fargana foribó, añára farai aiyí zaiyum boi. Añára zeén hín de farai nizor gór bani de zaiyum añára. Ar mac 2 mac to oró na, mac 2 mac bade cúndor gorí zak, zendilla tuáñra zak zak giyó, héndilla héndilla dai aiyóre nizor gór, nizor barit tuáñra zaiba, goriba goi. Mane, añárattú Borma mulluk mazé hé decor card añára Rohingya dibo de. Rohingya diyum de thaim de tará hé decor midir, hé decor midir hókdar buli hoiyóre Rohingya dibo de. Háfez Ataullah dibo de. Hé. E muhaddes ókkole dibo de eri. Allar futtá, Allah, añí tuáñra gali goittá. ARSA re supporter uddá gali goittá, kiyólla tottú kiyólla gali gora foredde, ki óiye tui? Hé? E, fonná hoto buijjós tui? Hocamic fonná buijjós tui? Fonná loi fokor dá hoódde. Hoibáre né tui alemul ma hoódde, inke hoibáre né? Ze hono ki zate uggwá alemore ehanator niyote saiye, ehanator niyote saiye, ite jahannami de sino na tui? Alar fut ala. Hóbordar, tore mana gorí dir añí. Tore añí mana gorí dir. Añár nam Molla Abdus Salam, tui añár loi hotá hoiyóre añí. Añí Kuala Lumpur táki de Malaysia. Hóbordar. Aró fúnte dare dare añí Hasina nati de yián buzí félai. Há. Hóbordar, bura horkot no goris tui. Aró sára galani no goris tui. Há. Ítara Allar waste hók jamat. Ar maa boinore zulum goijjé de hín. Ar moto tui hoót ki bala añçiya zanot de tui, ar moto 25 zon, 20 zon loiyóre duniyar mazé duro, ele bole duro. Ze zettóran goijjé, zettóran bala goijjé. Yurupot asé de ítara, zere zere asé ítara bala goijjé, tui ki? Tui ki goijjós de? Tui ki goijjós de? Tui ki gorí en gorós de? Ó Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Audio.